Dab tsi puag tid? Koj muab dab tsi puag tid? Vawg tsis poob mas lub tsheb tsa tawg hlo. Vawg tsis poob tsa tawg hlo, vawg poob tag tsheb tsis tau. Tsa tawg hlo ces vawg tsis poob kiag, yog vawg tsis poob mas nrov vwg sab tod faj. Tsheb cab, vawg qas tsheb tau lub tsheb. Mus thauj qhov me mus rau mam dab los thauj no. Ub, không được mày thauj nhiều nguy hiểm quá. Nqa hlo no yeej tshuav ntxeev. Tag huv. Mob tsa tawg hlo kuv zaum no vaj sab no vaj cov vawg poob. Sab kiag. Maiv, Maiv, tsis tau hu tsug. Ces lub los tau ces tsis ntog. Tau swb hwb. Feej los yuav cas tsis ntog li. Lub no feej swb no zag vem tuaj mus hwb. Ces daim kho kho yeej lem tsis txum li. Ua daim cov hlua nyob hluas nram cov nyob tuaj tag hu. Cov tag me, cov tag me. Xiab, xiab tsheb. Poob luaj twg qhov, poob peb qhov ntawd yom. Poob kuv cov si. Kab riam twb txiav. Tias kuv ntsia koj tsa hlo kuv tias zov sab los no mas cov vawg poob tag. Mas cov vawg poob tag xwb seb rov qab txawb ntua tod. Tag nrov pag sab tseg kav tseg tag kev tod ne. Yog qhov no qis qhov tod siab. Kuv xib nab vawg hauv tod tsis los. Saib nab vawg hauv, nab vawg hauv mas mus xis li lauj. Nres hauv ntag. Tsis tau cas koj cov dua puag tom koj. Hnub no cov vawg nyob pem no ntau lawm. Cov vawg nyob pem lub qhov quav ntau. Nqis hav no cov vawg rau no pob tw ntau. Hnab dawb yuav poob los tso. Txhob daws hnab dawb yuav poob. Tag tag khaws kuv yeej. Thế này sướng rồi. Mus nqa hnab tuaj thawj. Mus nqa cov hnab tuaj. Tais nab saib. Nqa cov hnab peb pov av koj.